Inilah saudara-saudara sekalian, lagu ciptaan saya. Tonton sampai habis, subscribe, like ya. Nasib tukang tolak di kota Medan saat sekarang ini masa corona ini. Dia teh oto nan denai bau denai manggale ka pakan di hari pagi denailah barangke menuju kota oi dun sana kota asahan antara Maranti jo Tanjung Balai denainan singgah yo di kisaran dan coba untuk payo manggale keuntungan laku oi dun sana senangnya hati gale ndak laku denai ba manuang di kaki limau emperan toko kini denai ka ate oto menuju kota yo Tanjung Balai kolaku gale denai ko beko bisa titinyo pambali mia oi dun sana antara Maranti jo Tanjung Balai denainan singgah yo di kisaran dan coba untuk pai yo manggale keuntungan laku oi dun sana senangnya hati gale ndak laku denai ba manuang di kaki limau emperan toko kini denai ka ate oto menuju kota yo Tanjung Balai kolaku gale denai ko beko bisa pitinyo pambali niya oi dun sana Aceh itu benar nasib tukang tulak di kota Medan saat kini.